Хәажәкыра 28 рзы Аԥсны аботаника аинститут азал аҿы имҩаԥысит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҳхысыз ашықәс азы имҩаԥыргаз аусхкқәеи иара убас ирауз аихьӡарақәеи зныԥшуаз аихшьаалатә конференциа. Академиа иаҵанакуа аҟәшақәа рыхԥагьы, гуманитартә, физика-математикатә, медика-биологиатә ҟәшақәа рыхԥагьы, аҳасабырбақәа иҳадыргалаз излаҳдырбо ала, ҵыԥхтәи ашықәс қәҿиарала имҩаԥысит. Уи аконференциақәа рымҩаԥгара аганахьала Аԥсны, иара убас аконференциақәа рылахәхара Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуаз афорумқәа рҿы 60 инареиҳаны аҭҵаарадырратә конференциақәа, симпозиумқәа, анаукатә практикатә конференциақәа уҳәа рхы ладырхәит ҳҵарауаа, аинститутқәа зегьы. 100 инареиҳаны иҭыжьын аҭҵааратә усумҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп амонографиақәа, аколлективтә еизгақәа, иара убас инагоу аҭыжьымҭақәа рҿы акьыԥхь збаз астатиақәа. Уажәы иҭыҵыз амонографиақәа рыӡбахә ҳҳәозар, зегь раԥхьа иргылан адунеи аҿы еицырдыруа абнаҭҵааҩ, академик Сергеи Бебиа ишәҟәы ҭыҵит урысшәала «Леса Абхазии» ҳәа. Виачеслав Чрыгба иҭижьит ҩ-шәҟәык. Зураб Џьапуа иҭижьит аԥсышәалеи урысшәалеи ҩ-шәҟәык, аҭҵаарадырратә усумҭақәа ҳәара аҭахума. Иҭыҵыз ашәҟәы рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Станислав Лакоба, еицырдыруа аҵарауаҩ, апрофессор, ишәҟәы «Из века в век». Уҳәа убас ирацәаӡаны, еиуеиԥшым анаука хырхарҭақәа рыла аусумҭақәа ҭыҵит. Аҭҵаарадырра еихшьаларатә конференциа ааиртит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы, афольклорист Зураб Џьапуа. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизара алахәылаҩцәа, ҳаҭыр зқәу аҵарауаа, академиатә институтқәа русзуҩцәа, асасцәа. Иахьа ҳара имҩаԥаагоит Аԥсуа академиа аилазаара 2022 шықәсазтәи аусурақәа реихшьалара иазку академиа азеиԥш еизара ашықәсазтәи аилатәара. Ажурналистцәа роуп ицәажәо. Азеиԥш еизара иалахәуп академикцәа 14-ҩык, алахәыла корреспондентцәа 10-ҩык, аинститутқәа рдиректорцәа, насгьы аҭҵаарадырра зуа урҭ рхаҭыԥуаа. Иааидкыланы 33-ҩык Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизара иалахәылаҩцәоуп. Иара убас ари аизара хымԥада иалахәуп ҳҵарауаа, егьырҭ ҳҵарауаа, ҳаспирантцәа уҳәа ирацәаҩны. Излазбо ала, Аида Џьансыхә-иԥҳа, ҳаизара ҳалагартә еиԥш акворум ыҟоуп, абжьы ҳҭиуазар иаҳҭиртә еиԥш, ус ами? Иҭабуп. Иахьатәи ҳаизара ихадароу амш азҵаарақәа ракәны иҟоуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 2022 шықәсазтәи аҭҵаарадырратә, аҭҵаарадырра еиҿкааратә усурақәа раҳасабырба. Ажәахәҟаҵаҩ, ар академик, амаӡаныҟәгаҩ, академик, апрофессор Валентин Асҭамыр-иԥа Коӷониа. Аихшьааларатә еилатәара иалагаанӡа минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит иаҳхысыз ашықәсазы Аԥсны аҭҵаарадырра иацәыӡыз аҵарауаа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьопуа иқәгылараҿы ашықәсазы имҩаԥгаз аусқәа дырзааҭгыло, ҷыдала ирыдиныҳәалеит сынтәа ахьӡ ҳаракы иаԥсахаз аҵарауаа ҿарацәа. Иара убас уи ицәажәараҿы иҳәеит акрызҵазкуа аартра дук иаҩызахаз аԥсуа ҭҵаарадырратә наукаҿы афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Виачеслав Чырикба иҟаиҵаз аартра. Адунеи зегьы еицырдыруа асахьаҭыхҩы Леонардо да Винчи дызхылҵыз рҭоурых аарԥшра иазку аҭҵаарақәеи ааԥшаарақәеи рзы. Аконференциаҿы иалацәажәан араҟа иаҳхысыз ашықәс азы 500 цыра инарзынаԥшуа иҭыжьыз аҵарауаҩ, академик, апрофессор, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Сергеи Бебиа авторс дызмоу «Аԥсны абнақәа» захьӡу ашәҟәы. Ари аҩыза ашәҟәы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аисториа аҟны иҟаӡамызт. Абри, абар, 50 шықәса аус адуланы иҟаҵоу усуп. Аха ари Аԥснытә абнақәа рхала ракәӡам изызку, ашьхатә абнақәа иахьынӡанаӡааӡо зегьы ирызкуп, атәым ҳәынҭқаррақәа ракәзааит, избанда ашьхатә абнақәа даараӡа, даараӡа акрызҵазкуа, ҳаԥсҭазаара, ҳАԥсны еиқәзырхо аԥсабаратә мчуп. Убырҭ уаҩҵас ҳархылаԥшыр азыҳәан абарҭ зегьы шьҭа арекомендациақәа ҟаҵаны ишыҟаҳҵаԥш, убра ашәҟәы абри иазкуп зегьы. Урысшәала иуҳәозар, руководство к действию. Избанда иахьанӡа ишыҟаҳҵаша, ҳашнеиша, ҳазнеиша, изыԥсоу ҳабнақәа уаҩҵас ахәшьа аҭаны иҟаӡамызт. Убри ҟаҵаны абраҵәҟьа иахьынӡасылшоз ала шьҭа иасырбеит, иҭҳажьит. Иара убас аконференциаҿы аҳаҭыртә ҳамҭақәа ранашьан иаҳхысыз ашықәс азы зҽалызкааз аҵарауаа. Фаина Матуаԥҳа, Саида Гәахаа, Абаза канал азы.